Quelo cos'è che verxe l'acua, Dio? Cos'è? 3000 siepi?